Manatuʻi ke subscribe mai ki heʻetau channel, ʻo ke saiʻia he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke mamata ai. Fakaʻamu ke hoko atu pē eni ʻi he fakamahino ʻaupito mei he Tohi Tapu, ko e ʻOtua, ko e tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. Pe ko e tahaʻi ʻOtua, pēsona ʻe tolu, ko e ʻOtua, ko e toko tolu, ko e taha pē. Pe ko e pēsona ʻe tolu, ko e taha pē. Naʻa tau feinga ke fakamahino ʻetau polokalama kimuʻa atu, ʻe kumi hake pē ko ia heni. Fakamahino ʻaupito ʻaupito, ʻoku hala e tui ʻa e Māmonga ʻo pehē ko e toko tolu toluʻi ʻOtua. Toe fehālaaki mo e tui ko ē ʻa e Sihova Witness ʻe tahaʻi ʻOtua pea ngata ai, he ko e tui ʻa e Tohi Tapu ko e tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. Toe fehālaaki mo e tui ʻa e kau faifekau Uēsiliana ʻenau pehē ko e tahaʻi ʻOtua fakahāʻanga ʻe tolu. ʻIkai ko e fakahāʻanga ʻe tolu. Tau lave ki hono palopalema, he kapau leva ko e Tamai pē naʻe hifo mai ko e ʻAlo, ko hai naʻe toe lea mai he papitaiso? Tapu mo e ʻOtua, ko hai naʻe folofola mai mei he langi? Pea ko e meʻa naʻe hanga ai ʻe he muʻaki siasi ʻo taʻetali fakakaukau fakasāpeli, he ko e tui ko ia ko e fakahāʻanga ʻe tolu, ʻoku ui ia ʻe he muʻaki siasi ko e tui fakasāpeli. Pea naʻe ʻikai tali ia ʻe he siasi koeʻuhi he ko e tui hala mo ia foki. Fakaʻamu ke hoko atu ki he ngaahi lēsoni, ko e ngaahi lēsoni ʻoku maumau foki ʻetau meʻa ko eni he ngaahi lēsoni ko eni ʻaki ʻe he Uēsiliana mo e ngaahi siasi fakakōsilio. He ko e kiʻi lēsoni tatau pē, ʻoku ʻikai pē ke te lava kita ʻo lau ai e Tohi Tapu ke ʻosi. Kiʻi lēsoni tatau pē ʻoku fou mai he taʻu hono tolu kotoa pē, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou toutou fakamafana ai pē ngaahi foʻi malanga ko ē ʻa e kau faifekau ʻosi foʻi taʻetolu, toe tohoʻi mai pē meʻa mei he ʻaisi, tā ko ē ʻene mate ʻaisi ia. ʻOku ʻikai ke ne ʻilo ia kuo ʻosi kovi e foʻi malanga ia ko ia. Kae kehe, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino mei he ngaahi lēsoni ko eni ʻoku faʻa ʻomai ʻi he ngaahi taʻu ko eni ʻo e takai mai ko eni ʻa e meʻa ko e Palōvepi vahe 8. ʻA ia ʻoku ou feinga ke fakamahino mei ai, ʻi he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke fakamisiteli ʻenau toko tolu, ʻoku mahino ʻaupito ʻenau toko tolu ʻi he Tohi Tapu. Ko e tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu. Fanongo ko e talanoa ʻa e Palōvepi vahe 8, te u lau mei he veesi 23 ki he 27. Naʻe fokotuʻu au talu ʻitāniti, ʻa ia ko e lea eni ʻa poto. Talu e kamataʻanga, talu e ngaahi muʻaki taimi ʻo māmani, ʻi he teʻeki ai ha ngaahi loloto naʻe fanauʻi au. ʻI he teʻeki ai ha ngaahi fauniteni fonu vai, teʻeki ke tanu uhuʻi e ngaahi moʻunga, kimuʻa atu ʻi he ngaahi māʻolunga naʻe fanauʻi au. Kuo ʻikai te ne ngaohi ʻa e fonua mo e ngaahi fetuʻu ʻi muʻa, mei he ʻuluaki ʻo e ngaahi funga ʻo māmani, ʻi heʻene teu e ngaahi langi naʻa ku ʻi ai, ʻi heʻene ʻai ha ako ki he funga ʻo e loloto. ʻA ia, ko e talanoa ʻa poto naʻe ʻi ai pē ia ʻi ʻitāniti. Naʻe ʻi ai pē ʻi ʻitāniti, he ko e ʻOtua ko e ʻAlo ia. Talamai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 1 veesi 18, ko Sīsū ko e poto ia ʻo e ʻOtua, ko Kalaisi kuo kalusefai, ko e poto ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ʻuhinga ko ia naʻe ʻi he kamataʻanga. Kimuʻa ia pea tanupou ʻa māmani, ʻa ia naʻa na ʻi ʻitāniti pē ʻa Folofola pea mo e Tamai, ko e toko ua ia ʻi he toko tolu tahaʻi ʻOtua. Saame 8, pehē Saame 8 veesi 5 ki he 6. Pea kuo ke fakatoesiʻi pē ke ne ʻOtua. Pea ʻoku ke fakakalauniʻaki ia ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia. ʻOku ke ʻange ke ne pule ki he ngaahi ngāue ʻa ho nima. Kuo ke tuku ki hono lalo vaʻe ʻa e meʻa kotoa. ʻA ia, ko e talanoa ia ʻo e ngaohi ko ē ʻo e tangata ʻe he ʻOtua. Talamai leva ʻe Hepelū vahe 2, ʻa e folofola ko ē Saame 8, ʻoku ʻikai ke fakakakato ʻiate kitautolu, he ʻoku ʻikai ke tau pule kitautolu ki he meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakakaukau he uike ni, ko kimoutolu ko ē naʻa mou feʻauaki. ʻOku ʻuhinga hoʻomou feʻauaki ʻoku ʻikai ke mou lava puleʻi lelei e ngaahi mēmipa homou sino. Moutolu ʻoku feʻauaki ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku fakalele pē kimoutolu he foʻi fiemaʻu fakasino. ʻOku ʻikai ke mou lava ke fakalele hoʻomou moʻui he fiemaʻu ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe he ʻOtua ʻoua naʻa ke feʻauaki. Tatau pē mo e fakasōtoma. Ko e ʻuhinga e fakasōtoma, ʻoku fakalele pē ʻetau moʻui ʻatautolu he foʻi holi fakaekakano. Teʻeki ai ke tau lava ʻe tautolu ē ke tau tukuange e ʻOtua ke ne fakalele ʻetau moʻui ʻa ia ʻoku ne folofola mai. Ko e meʻa fakalielia ia ʻi hono ʻao. ʻA e mohe ʻa tangata, mohe tangata ʻo hangē ko e fai ki he fefine. Talanoa ko ē ʻa Levitiko. Kae kehe, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo puleʻi meʻa kotoa pē ʻetau ngaahi ʻū mēmipa, ko e ʻuhinga ʻoku hoko ai e feʻauaki, ʻoku ʻikai ke tau lava puleʻi ʻetau ngaahi mēmipa fakafānau. ʻUhinga ʻoku hoko ai ʻa e loi, ʻoku ʻikai ke tau lava puleʻi hotau ngutu. ʻUhinga ʻoku tau sio ai ki he ngaahi meʻa ko eni tonu ke tau sio ai, ponokālafi mo e, ʻoku ʻikai ke tau lava puleʻi lelei hotau mata. ʻA ia ko e meʻa ke tau kole ki he ʻOtua ke ne tokoni mai ʻo maha ivi. ke tuʻusi ʻaki e ngaahi meʻa ko ia. Tuʻusi ʻaki ho meimei fakafānau ke ʻoua te ke toe ʻalu ʻo feʻauaki. Tuʻusi ʻaki ho ngutu ke ʻoua te ke toe loi. Tuʻusi ʻaki ho mata ke ʻoua te ke toe sio he ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, ʻoku ou sio ki heʻeku talanoa ko eni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau lau tautolu ʻo puleʻi e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke fakakakato ia kitautolu ia ʻa e misiona ko ē ʻa e ʻOtua naʻe ʻuhinga ai hotau ngaohi ʻi he kamataʻanga ke tau pule ki he meʻa kotoa pē, ʻo kau ai kamata pē mei he ngaahi mēmipa ʻo hotau sino. Talamai leva ʻe Hepelū ia, ko Sīsū ia ʻoku fakakakato e misiona ko ia. Fanongo ko Hepelū vahe 2 eni, ʻio, ʻi heʻene tuku ki lalo ʻa e meʻa kotoa pē kiate ia, naʻe ʻikai te ne fakatoe ha momoʻi meʻa taʻetuku ki lalo ʻiate ia. Ka ʻi onopooni, talaʻehai ʻoku tau vakai kuo tuku ki lalo ʻa e meʻa kotoa pē kiate ia. Ka ko e tokotaha pē ʻoku tau sio ki ai, ʻa ia naʻe ngaohi ke māʻulalo siʻi pē ʻi he kau ʻāngelo, ʻa Sīsū, ʻa ia ko e meʻa ʻi heʻene kātaki ʻa e mamahi ʻo e pekia, kuo fakakalauni ʻaki ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia, koeʻuhi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ke ne kamata ʻa e mate maʻa e tangata takitaha. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ki ai e ʻOtua ko hono ngaohi kitautolu he kamataʻanga, ke tau pule, fakamāʻulalo siʻi he kau ʻāngelo, fakakalauni ʻaki kitautolu ʻa e langilangi, koeʻuhi ke tau pule ki he meʻa fakatupu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau sio tautolu ʻoku fakakakato ʻiate kitautolu, ko e tokotaha pē ʻoku fakakakato, tokotaha pē ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, tokotaha pē ʻoku ne lava ke ne lava puleʻi ʻa māmani mo e meʻa kuo tuku ki lalo ki ai e meʻa kotoa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, ʻa ia ko Kalaisi. Koeʻuhi ko e meʻa ʻi heʻene kātaki mamahi ʻa e pekia, kuo fakakalauni ʻaki ai ia ʻa e langilangi mo e fakaʻapaʻapaʻia, koeʻuhi ke ne kamata e mate maʻa e tangata takitaha. ʻA ia ko e mate ia ko ē ʻetau ngaahi angahala, kuo fai ia ʻe Kalaisi. Pea ʻi hoʻo haʻu kia Kalaisi, ko e ʻuhinga kuo ʻosi totongi ʻosi ai hoʻo angahala, he kuo ʻosi mate ʻa Kalaisi ia ke totongi hoʻo angahala. Pea koeʻuhi ko e mate ʻa Kalaisi ke totongi hoʻo angahala mo ʻeku angahala, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke totonu ke kei moʻui ai e angahala ʻi heʻeta moʻui. Kuo tonu ke mate ʻa e angahala mei heʻeta moʻui ko ē ʻa kitaua. ʻUhinga ʻeku talanoa ki he meʻa ko eni, ʻoku ke sio, mou sio, ko e meʻa ʻia Kalaisi. Koeʻuhi ko Kalaisi, ko e ʻOtua ko e ʻAlo ia. Ko e pēsona hono ua, pe ko e tokotaha hono ua ia. Naʻa tau ʻai ke mahino. Koeʻuhi ko e taimi ʻoku talanoa pēsona ai, pehē pē ʻe he kau Uēsiliana ko e ʻuhinga ke fakahāʻanga. ʻIkai. Ko e pēsona ko e tokotaha ia ʻoku kehe hono ʻulungaanga mei he tokotaha ko ē. He ʻoku kehe ʻa e ʻulungaanga ʻo e Tamai, mo e mafai ʻo e Tamai. Ko e ʻuhinga ʻoku lava ai ko ē ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ko e meʻa ki he ʻaho ko ia, ʻe ʻikai ange ko ē ki he ʻaho, ʻe talanoa ko ē ki he ʻaho ko ē ʻe toe hoko mai e ʻAlo. Ko e meʻa ki he ʻaho ko ia, ʻoku ʻikai ʻilo ʻe ha taha, ʻāngelo ʻo e langi ʻo aʻu ki he ʻAlo. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku kehe ai ʻa e tokotaha ʻo e ʻOtua, ʻa e pēsona ʻo e ʻOtua, mei he pēsona ʻo e ʻAlo. Ko e ngaahi meʻa ia ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ko e Tamai ia, ko e pēsona ia ʻo e ʻOtua ko e Tamai. Ko e ngaahi meʻa ko ē, ko e ngaahi ngāue ko ē ʻa e ʻAlo, ko e pēsona ia ʻo e ʻOtua ko e ʻAlo. Ko e ngaahi ngāue ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne haʻu ʻe ia ʻo fakahinohino kitautolu ki he ʻAlo. ʻOku ʻuhinga ia ko e pēsona ia pe ko e toko ia. Toko, meʻapango ko e foʻi lea toko he taimi ni tau ngāue ngaholo ʻaki, ka ko e ʻuhinga ia ko e tokotaha ia ʻo e Laumālie, ko e pēsona ia, ko e makeheʻanga ia ʻo e Laumālie. Ko e ʻuhinga e toko, toko tolu. ʻOku makehe ʻa e tokotaha ko ē ko e ʻOtua ko e Tamai, tokotaha ko ē ko e ʻOtua ko e ʻAlo, tokotaha ko ē ko e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku makehe, ʻoku kehekehe honau ngaahi ʻulungaanga, ka ko e tahaʻi ʻOtua pē. Ko e fakamisiteli ʻa ʻenau taha. Sio, pea ko e ʻOtua leva ia ko e Tamai, ko ia ē naʻa ne hanga ʻo tuku ki lalo ki he ʻOtua ko e ʻAlo ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻaho ko ē naʻe pekia ai, pea toetuʻu ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku na kehekehe pē ʻa e Tamai mo e ʻAlo, ka ko e tahaʻi ʻOtua. Ko e tahaʻi ʻOtua, ka ko e toko tolu, ko e toko tolu, tahaʻi ʻOtua. ʻA ia ko e hangē ko ʻeku lau, ko e misiteli ʻenau taha. He ʻoku ʻikai ke tau lau tautolu maʻu ʻi māmani ha meʻa, te u toki lave ʻetau polokalama ka hoko ki he ngaahi fakatātā. ʻA ia ko hoʻomou sio mai ko hoku mata, hoku ʻulu. Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ne lava ke fakatātā atu ʻa e kehekehe ʻa e pēsona hoku mata, mo hoku ihu, mo hoku ngutu. Ko e pehē pē ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha. Ko hono moʻoni pea te fakakaukau ko e meʻa mate kotoa pē ʻoku tau ʻomai ke fakatātā ʻaki e tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne lava. Faʻa eni e foʻi moa mo e foʻi moli. ʻOku ʻikai pē ke ne lava he ʻoku kehekehe pē ʻa e Tamai ia mei he ʻAlo. Naʻe hifo mai ʻAlo ia ʻo pekia. Ko e Tamai ia naʻe lotu ki ai ʻa e ʻAlo he ʻaho naʻe pekia ai. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau pukepuke ʻenau kehekehe, he ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Manatuʻi ko ʻenau kehekehe ko e ʻotua kehekehe ʻe tolu. Mole ke mamaʻo. Ko e kehekehe ʻi honau ʻulungaanga mo ʻenau ngāue ʻoku fai, ka ko e toko tolu, ko e tahaʻi ʻOtua. ʻA ia ko hoku mata, ʻoku ou faʻa sio, ʻoku ou faʻa hanga maʻu pē ʻo fakatātā ʻaki. Ka tau pau tau pehē ko hoku mata, ko hoku ongo foʻi mata, ʻoku na fakatātā ʻenaua ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Sio he ʻoku ne toka ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Ko hoku ngutu, ne fakatātā ia ʻOtua ko e ʻAlo, koeʻuhi he ko Folofola. Ko hoku ihu, tuku ke ne fakatātā ʻaki ʻe ia ʻa e ʻOtua ko Laumālie Māʻoniʻoni. Sio ko e toko tolu. Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu, meimei pea kehekehe pē, ka ʻoku nau ʻulutaha pē. Ko tautolu pē ʻi hotau sino, tau lava fakatātā totonu ai ʻa e kehekehe ʻa e taha. Sio ki he toko tolu, taha pē. Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nau kehekehe pē, fōtunga kehekehe pē, ʻoku ngaahi foʻi tohu. Nima pē taha. Tahaʻi ʻOtua. Ko hotau sino pē ʻoku lava maʻu ai e fakatātā ofi taha. Sai, talamai leva kiate kitautolu ʻe Sione ko e ngāue ko ē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, Sione vahe 16 veesi 13. ʻOku folofola ʻa Sīsū. Ka hoko mai ʻa e tokotaha ko ia, ʻa ia ko Sīsū eni ia, ʻoku ʻi heni ko e ʻOtua ko e ʻAlo ia, ʻoku talanoa ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni ko e tokotaha ia. ʻO ka hoko mai tokotaha ko ia, sio ko e ʻuhinga ke mahino ʻenau kehekehe. ʻO ka hoko mai tokotaha ko ia, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ʻaʻana ia, ko ia pē ia ʻe toe hoko mai ʻo hangē ko e lau ko ē ʻa e kau faifekau Uēsiliana. ʻIkai. Talanoa ia ʻa Sīsū ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e tokotaha kehe ia meiate ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e ʻotua kehe meiate ia ko e Māmonga. Koeʻuhi he ko e ʻulungaanga kehe ia, ʻulungaanga kehe ʻa e ʻAlo. Tokotaha kehe. Ko e hoko mai tokotaha ko ia, ʻa e Laumālie ʻo e moʻoni, te ne tataki kimoutolu ki he moʻoni kotoa. He talaʻehai te ne lea ʻiate ia pē. Ka ʻilonga ha meʻa te ne fanongo ki ai te ne leaʻaki. Pea te ne fakahā kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunuku mai. Sio ki ai, ko e Laumālie ʻo e moʻoni. ʻE haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e meʻa kotoa pē te ne fanongo ki ai. Sio ki ai, koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni, fanongo ia ki he ʻAlo, fanongo ki he Tamai. Kapau ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē naʻe hifo mai, kapau ko e ʻAlo pē naʻe ʻalu ʻo toe hifo mai ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ko hai leva ia ʻoku ʻuhinga ʻa Sīsū ʻoku toe fanongo ia ki ai? ʻUhinga ʻa Sīsū, he ʻe fanongo e Laumālie Māʻoniʻoni ki he Tamai mo e ʻAlo. ʻIlonga ha meʻa te ne fanongo ki ai, te ne leaʻaki ia, pea te ne fakahā kiate kimoutolu e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunuku mai. Sio, haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ia, ʻo ne hanga fakamānavaʻi ʻa Sione ko e ʻaposetolo, hanga leva ʻe Sione ʻo fatu e tohi Fakahā, ke ne fakahā kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunuku mai. Talamai leva ʻe Sīsū, he veesi 14 mo e 15 pē ʻo Sione vahe 16 ai pē, ko au pē ʻe fakalāngilangiʻi e tokotaha ko ia. He te ne toʻo mei he meʻa ʻaʻata ʻo ne fakahāʻia kiate kimoutolu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa e Tamai ʻoku ʻaʻaku ia. Ko hono ʻuhinga ena ʻoku pehē ai te ne toʻo mei he meʻa ʻaʻata ʻo fakahā kiate kimoutolu. Meʻa ʻa e Tamai, ʻo Sīsū mo e meʻa ko ia. Sio ko e ʻuhinga ʻenau taha. Kehekehe Tamai, kehekehe ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e meʻa ko ē ʻa e Tamai, ko e meʻa ai pē ia ʻa e ʻAlo. Sio ki heʻenau taha. Te ne toʻo ʻe he Laumālie mei he meʻa ko ia ʻaʻata ʻo ne fakahā. Sio ko e ke toe haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni mo ʻene meʻa kehe. Ko e meʻa pē ko ē ʻa e Tamai mo Sīsū, ko e meʻa pē te ne fakahā. Nau kehekehe ʻa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku nau taha pē. He ʻoku haʻu e, ko e meʻa ʻa e Tamai, ko e meʻa ia ʻa e ʻAlo, pea ʻoku haʻu e Laumālie ʻo ne toʻo mei ai ʻo ne fakahā kiate kitautolu. Sio, ko e toko tolu, taha pē. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakamisiteli ʻenau taha, teʻeki ke tau sio tautolu ha meʻa pehē. Hangē ko ʻeku lau, ko e meʻa ofi taha pē ʻoku mou sio mai ki ai ʻi hoku mata, tapu mo houʻeiki. Mēmipa kehekehe ʻe tolu, pēsona kehekehe ʻe tolu. Sio, ʻoku nau kehekehe pē fōtunga e mata mo e ihu mo e ngutu. Naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻīmisi. Ke hā ʻiate kitautolu ʻa e kehekehe ʻa e toko tolu mo ʻenau taha, taha ʻa e toko tolu. Sio? Sai, ʻoku anga fēfē leva hono tataki kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku lea ki ai ʻa e Loma vahe 5. Pehē leva ʻe Loma vahe 5, talaʻehai ko e meʻa fakamā ʻa e fakatuʻa ko ē. ʻA eni ko e ʻuhinga e fakatuʻa ʻa ʻetau ʻamanaki. Tau ʻamanaki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Koeʻuhi ko e meʻa ia ko e kahaʻu ē, ko e meʻa naʻe tala ko ē ʻe Sīsū, ka haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, te ne fakahā kiate kitautolu e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunuku mai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 5 veesi 5. Talaʻehai ko e meʻa fakahā e meʻa ʻoku tau fakatuʻa ki ai, ʻa e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ki ai, ʻa e meʻa ʻoku tuʻunuku mai ke hoko ki heʻetau moʻui, koeʻuhi he kuo tau malingi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ne foekina kiate kitautolu. ʻA ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni, foaki mai kiate kitautolu, ʻomai ai ʻe ia e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ia ʻia Kalaisi ʻo ʻai ki hotau loto. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. So ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, talamai ʻe Loma vahe 5 veesi 8, lolotonga pē ʻetau kei angahala, pekia ʻa Kalaisi. Koeʻuhi ke tau maʻu eni e fakatonuhia ko e meʻa ʻi hono taʻataʻa. Pea kapau ʻoku tau maʻu eni e fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa, talamai ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie ʻa e fakatonuhia ko ē ʻo ʻai ki hotau loto ke tau ongoʻi. Talamai ʻetau himi ko e meʻa Laumālie ʻoku ne tala kiate kitautolu, ʻoku ne tala he Laumālie ʻoku moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa kuo fai ʻi he taʻataʻa. Sio, ko e ʻomai ia ʻe he Laumālie e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua kuo fai ʻia Kalaisi. ʻA e pekia ko ē ʻa Kalaisi koeʻuhi ko kitautolu, ʻa e fakatonuhia ʻoku tau maʻu ʻi hono taʻataʻa. ʻOmai e Laumālie ʻo ʻai ki hotau loto, koeʻuhi ke ne tala kiate kitautolu kuo fai hotau fakamaʻa he taʻataʻa. Pea kuo ohi kitautolu ki he fāmili ʻo e ʻEiki, kuo tau hoko ʻa kitautolu ko e mousaʻa mo e fakalielia, ko e hako ʻo e ʻOtua ko e Tapuhā. Koeʻuhi ʻoku ngāue, sio ki heʻenau ngāue fakataha ʻa e toko-tolu Tahaʻi-ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau maʻu heni ha meʻa ke fakahā ʻaki e taha ʻa e toko-tolu. Ko e meʻa pē ko ena ʻoku ke mamata mai ki ai ʻoku fofonga, ko e meʻa ko ē ʻoku ke sio ki ai ʻi hoto nima pe ko hoto vaʻe. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou faʻa fakatātā ʻaki ko au mo hoku mali. Ko au mo hoku mali ʻoku ma taha pē, kuo fakakakano taha kimaua ʻe he ʻOtua. Koeʻuhi ko e ʻaho ko ē naʻe fai ai ʻema mali, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahoko kimaua ko e husepāniti mo e uaifi. Pea ʻomai leva ʻe he ʻOtua e feʻiloaki fakamali, ko e meʻa ia ke fakakakano taha ʻaki kimaua. Ko hono ʻuhinga ʻoku fakamamahi ai e feʻauaki, koeʻuhi he ʻoku ne toe haeʻi atu ʻe he tapu mo houʻeiki ʻa e meʻa kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakano taha. Sai, te mou sio maʻu pē moutolu kiate au mo hoku mali ko e toko ua. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke mo lava sio ki ai ʻa ʻema taha ko ē, taha homa laumālie, taha homa kakano, koeʻuhi kuo fakakakano taha kimaua ʻe he ʻOtua he ʻaho ko ē naʻe fai ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakamisiteli ʻa ʻema taha, ka ko e toko ua. Toko tolu, ko e taha pē. Ko e Tahaʻi-ʻOtua, ka ko e toko tolu. Tokoni mai ʻEiki ʻo fakamaama homau ʻatamai, ke mau lava mahino kiate kimautolu ko e ʻAfiona ko e Tahaʻi-ʻOtua, ka ko e toko tolu, ko e toko tolu Tahaʻi-ʻOtua. ʻĒmeni.